عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أبالو ولم يكزيك ما الله سبحانه وتعالى tilimu juzu namba 22, ndipo juzu namba 22 ikupezeka mu suratul Ahzab. Suratul Ahzab ndi imodzi mwa sura ndithu zimene sura za mu Qur'ani zimene zakamba ndithu nkhaniso zikulu, ndipo dzina loti al-Ahzab ndi dzina la nkhondo imene inachitika nthawi ya mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama ku Madina. Nkhondo imene iyi zinazapezeka kuti anthu okanira Chisilamu amene ali Ayuda komanso makafiri aku Makka, kumakufaru Quraish, komanso mamunafiquni akapilikoni aku Madina anagwirizana magulu atatu amenewa kuti athane ndi chipembedzo cha Chisilamu, athane ndi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pachifukwa chimenechi nkhondo imene imatchedwa kuti ndi al-Ahzab, nkhondo imene mtumiki amalimbana ndi magulu angapo abantu. Chabwino musura imene iyi imene tanenera kuti muli nkhani zosiyana-siyana, koma nkhani imene tikufuna tikambe ifeyo lero lino ndi nkhani yokhuzana ndi akubanja la mtumiki sallallahu alaihi wasallama amene ali maalul bait, makanso azikazi ake a mtumiki. Chifukwa chonena kuti lero lino ndizomvetsa chisoni kwa basi kuti tonse tikudziwa kuti Allah subhanahu wa ta'ala anawalemekeza azimayi amenewa, azikazi amenewa, azikazi a mtumiki sallallahu alaihi wasallama, anawalemekeza ndi kuwapasa ulemu wao wonse, ndipo anapereka title ya special yonena kuti amenewa azitchulidwa kuti ma ummahatul mu'minin, kapena kuti azimayi a anthu otani okhulupirira. Choncho munthu lero lino sangangochola kuti Aisha mkazi wa mtumiki, ayi, koma akuyenera kunena kuti chani ummul mu'minin Aisha zawju nabii sallallahu alaihi wasallam, zimayi wa anthu okhulupirira Aisha, kumulemekeza kumeneko. Izi zili chomwecho kwakatuluka kagulu kena kamene kakupanga claim kuti ndi asilamu, ndi kumapanga claim kuti amatsatira mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ama mumvera mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama, koma eti taonani ndi kagulu kamene kali patsogolo kutukwana azikazi a mtumiki sallallahu alaihi wasallama. Ntchito yawo ndi kutukwana maswahaba, ndi kutukwana azikazi a mtumiki alaihi salatu wassalam. Kagulu kake ndikati mukuwadziwa inu ndi Mashia amene tikunena pano, amene amanyoza ndi kumatukwana azikazi a mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nkhani yathu tiyambe motere. Mtumiki sallallahu alaihi wasallama anali ndi azikazi angapo? Tonse tikudziwa zimenezozo kuti sanali ndi mkazi mmodzi, anali ndi akazi angapo. Mwa azikazi amenewa zinapezeka kuti nthawi zina tonse tikudziwa chilengedwe cha mkazi, mmene mkazi anamulengera sangafanane ndi mwamuna. Allah so anayankhula mu Qur'ani kuna kuti walaisa dhakaru kal untha, wamuna sangafanane ndi wankazi. Osatheka zimenezo, ngakhale kumaganizidwe, thinking capacity, komanso ngakhale mmene munthu yamapangira control ma emotions yake, zimakhala zinthu zosiyana mwamuna ndi mkazi. Ndiye chomwecho somwe azikazi a mtumiki zinalipo, nazapezeka kuti nthawi ena mwa azikazi a mtumiki sallallahu alaihi wasallam anayamba kumvutisa mtumiki pa nkhani ya aziyada fi nafaqa, kuti mtumikiyu aonjezere pa nkhani ya provision imene amatani amapereka pa banja. Tonse tikudziwa kuti mwamuna akakwatira ndi amene amakhala ndi responsibility yothandiza banjalo, nkhani ya chakudya, zovala, chilichonse cha pakhomo kuti khomo liyende bwino. Ndiye kuti mwamuna akuyenera kuti akhale responsible, aonesetse kuti chilichonse chikuyenda pa family epo. Ndiyeno azikazi a mtumiki ena anayamba kumupempha mtumiki, kumamfunsa mtumiki kuti aonjezere provision imene amapereka kumawanja kwawo, yani zokudya zimene amagula aonjezere, kapena ndalama zimene amapereka kwa azikazi awo. Ndiye kuti mtumiki uja akuyenera kuonjezera kuti mukuti basa atu zochepa pofunika muonjezere mwakuti. Chinthu choyamba ndi chimenecho. Chinthu chachiwiri nsanje. Tikudziwa tonse kuti mkazi ndiye wansanje, komanso ndiye chikondicho
chimenecho. Komano azikazi antumikiwa ena mwa iwo nsanje yawo inayamba kuonjeza kuonena kuti mpaka na inamba kumpasa mavuto mtumiki kuma musausa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zimati pena mtumiki mwina nkazi wina wantumizila mtumiki chokudya ali kukomola nkazi wina zipezeka kuti wina uja basi akumenya mbale ya chakudya ije kukwesera pansi nsanje zimene mtumiki zimamusausa. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala anatsitsa aya mu suratul Ahzab menemu yonena kuti nditu iwe mtumiki wauza azikazi yako kuti amene akuona kuti akufunitsitsa kwambiri dziko lapansi ndi chuma chimene chili pa dzikopo sakufuna akhira, basi iwe mtumiki wauze azikazi otero kuti bwerani ndikupaseni divorce mukakwatirane ndi amene mukuona kuti ndi ya chumawo kapena kumene mupite kumene mukapeza chuma ndizo sangalasa za dziko lapansi. Koma ngati mukufuna akhira, mukufuna Allah ndi mtumiki wake, ndiye kuti Allah subhanahu wa ta'ala akulonjeza kuti amene azigwira ntchito zabwino mwa inu amene timpasa zochuluka mathawabu ochuluka. Ndipo anafotokozanso kuna kuti inuyo ndi olemekezeka, ndipo kulemekezeka kwa inuyo simuli ngati azikazi ena asilamu. Inuyo ndi a special. Uspecial wake ndiona kuti inuyo kungopanga tchimo, ndiye kuti tchimo limene lolo muziwe kuti malipiro ake mupasidwa ×2. Mwachisanzo ngati tchimo limene lolo munthu akachita munthu wamba amapeza nsambi 30, ndiye kuti inuyo azikazi antumiki tchimo lomwelo muzipeza nsambi 60 ×2 chifukwa choti mwachita ndi ndani? Ndi inuyo. Komanso inuyo ndiona kuti mtumiki atati wamwalira, inuyo azikazi antumiki simuzatani simuzakwatiwanso ndi mwamuna wina aliyense, kusonyeza kuti ndinu anthu otani wolemekezeka kwambiri. Ndiye itachitika nkhani imeneyi ndi pamene ndithu anthu ena amene ali mamunafiqun komanso ayuda kuchokera mu nkhani imeneyi ndi mmene anayamba kufalisa kuyamba kuwanyoza azikazi antumiki, ndipo anzathu mashiya anatengera pati pamenepo. Ndiye tipitilire ndi juzu 22 mmene tanenera kuti lero tili mu juzu 22 pa aya namba 31 suratul Ahzab. Pamenepa Allah subhanahu wa ta'ala akuwayankhula azikazi antumiki kunena kuti وَمَنْ يَقْنُتْ مِنْكُنَّ لِلَّهِ وَرَسُولِهِ وَتَعْمَلْ صَالِحًا نُؤْتِهَا أَجْرَهَا مرتين وَأَعْتَدْنَا لَهَا رِزْقًا كَرِيمًا. Kuti koma yense mwainu amene amvere Allah ndi mtumiki wake ndi kumachita ntchito zabwino timpatsa malipiro ake kawiri ndi kumkozera chani riziki la ulemu. Mujuzu namba 20 muja Allah akunena kuti mutagwira ntchito zoyipa tikupasani nsambi ×2. Ndipo apa akuwawuzanso kuti komanso amene agwire ntchito zabwino mwa inuyo ndi kuti alandiranso malipiro ×2. Ngati ntchitoyo ndi ya thawabu 10, inu muzipasidwa thawabu 20. Menemu ndi mmenetu akuwafotokozera Allah subhanahu wa ta'ala, kuwafotokozera azikazi antumiki sallallahu alaihi wasallam. Ndiye akupitirira kunena kuti pa aya 32 kuti ya nisa al-nabi, kuti inu azikazi antumiki lastunna ka ahadin minan nisaa, kunena kuti nditu inuyo simuli ngati mwa azikazi ena amene ali azikazi asilamu, inittaqaitun, ngati mutamuopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ababa Allah subhanahu wa ta'ala akufotokoza kunena kuti nditu ubwino umene ulimo mwa azikazi antumiki ndi wa iwo osati chifukwa chonena kuti akwatirana ndi mtumiki sallallahu alaihi wasallam ayi, ndi chifukwa chake akawauza kuti inuyo ubwino ndakupasani wona kuti simuli ngati azikazi ena asilamu, sikuti zimenezo ubwino umene ndakupasani fa chongo kwatirana ndi mtumikiko iyayi, koma mutati muope Allah subhanahu wa ta'ala. Mwakwatirana ndi mtumiki ndiye mukhale so anthu omuopa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye kuti simufanana ndi mkazi wina aliyense mwa akazi asilamu, inuyo mukhala anthu achani a special. Ndipo zitachitika zimene zija zinapezeka kuti mwa azikazi onse antumiki
munadzaza ndithu taqwa imenenso inali yoonekera, komanso munali imani chikhulupiriro choyera, komanso amayenda ndithu munjira ya mtumiki sallallahu alaihi wasallama nthawi imene mtumiki anali moyo mpaka na nthawi imene mtumiki anamwalira. Azikazi a mtumiki amapitirirabe kuyenda munjira ya chipembedzo cha mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Palibe amene anapatuka kuti basi poti mtumiki wamwalira ndiye ine basi pamenepo ndikusiya chisilamu kapena basi ndizipanga zanga. Koma ndithu onsewo anali pa ndani pa njira ya chiwongoko imene anaphunzitsa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiyallahu anha mwachisanzo ndi mzimayinso amene ali ndi mahadithi ambirimbiri, ndipo ndithu zimamveka kuti Aisha amaphunzitsa anthu madurusu muzikiti wa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku Madina nthawi yayitali. Ndiye akuyankhula kuti fala takhda'na bil qawl, akupitiliza aya yomweyi kuwalangiza atsikana amenewa kapena kuti azimayi amenewa, azikazi a mtumiki, kunena kuti choncho musalobodole mawu kapena kuti musamayankhule mawu mokomesa poyankhulana ndi amuna, ngati mene amapangira azikazi ena lero akafuna kuyankhulana ndi mwamuna basi ndiye mawuwa kuti kumakomesa ati cholinga mwamuna uje basi afe hedi zazi sopanda mchere. Apa akunena kuti mzimayi wa ulemu wake akuyenera kuti amene yoyo akhale otani woti akamayankhula azingoyankhula mwa straight, osati zolobodosa mawu kapena kuapanga mawu kuti amveka kuti mwachisekse. Choncho ndi cholinga choyena kuti basi akope amuna. Zimenezo ndi zaumbuli. Apapa Allah subhanahu wa ta'ala akuwalangiza azimayi amenewa kuti inuyo musalobodole mawu anu powakomesa, ndi cholinga chonena kuti zimenezo akupitiliza Allah subhanahu wa ta'ala pa imene yona kuti mukapanga zimenezo fayatma alladhi fi qalbihi marad, kuna kuti mutapanga zimenezozo kuti asalakerake kuchita zoyipa ndi inu yemwe mumtima mwake muli matenda, yani apapa matenda achiwerewera ameneyo. Ndipo akuna kuti wakulna qawlan ma'rufa, koma ninani zonena zabwino. Mene tanenera mucha kuti mkazi akafuna kuyankhulana ndi amuna ndiye kuti angoyankhula mabwino basi, osati zokomesa mawu ndi cholinga choti awakope amuna, chifukwa mukamakomesa mawu aja pali ena amakhala ndi matenda achiwerewere mu mtima, wena kuti kungomva mawu a mkaziwo basi mtima osaupeza. Zimenezozo ndi zimene apapa akufuna kuwunikira Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo akunena kuti wakulna qawlan ma'rufa, ndipo muziyankhula mawu abwino kwa anthu, ndipo mawu kuti asakhale kukopa mkati mwakemo, koma kuti akhale mayina koma kuti akhale mawu amene ali munjira kapena kuti amene sakutsutsana ndi chiphunzitso cha mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Komanso mawu onena kuti mukayankhulamo winayo asadane nawo kapena asanyasidwe nawo anthu amene akumva mawu amenewo, yani kuti akhale mawu aulemu mukafuna kuyankhulana ndi anthu ena. Ndiye pa aya 33 Allah akuyankhula kuti waqarna fi buyutikunna, kuti tsopano inu muzikhala mnyumba zanu, kuti ndipo khalani mnyumba zanu. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, ndipo musazionetsere kwa amuna uku mutazikongoletsa monga mmene ankaonetsera zokongoletsa zawo akazi a nthawi ya umbuli wakale chisilamu chisanabwere. Wa aqimna salata wa atina zakata wa ati'na Allaha wa rasulahu innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathira. Aya namba 33 yatera pamenepo kunena kuti ndipo khalani nyumba zanu, ndipo musazionetsere kwa amuna uku mutazikongoletsa monga mmene ankaonetsera zokongoletsa zawo akazi a nthawi ya chijahiliya. Ndipo pempherani swala moyenera, perekani zaka, mverani Mulungu ndi mtumiki wake. Mulungu afuna kukuchoserani umve inu aku nyumba ya mneneri ya mtumiki
ndi kuti mukhale anthu oyeretsedwa, kuti Allah akuyeretseni ndithu. Pamenepa mwachidule Allah subhanahu wa ta'ala akufotokoza nkhani kuwafotokozera azikazi a mtumiki sallallahu alaihi wasallam, komanso kuti mkazi wina aliyense wa Chisilamu azitengera chisanzo chabwino, chifukwa iwowo kumene angatengera chisanzo chabwino ndiye kwa azikazi ake a mtumiki amene anaphunzitsidwa ndi mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Ndiye pamenepa Allah akunena kuti mkazi akhale mnyumba, akuti azikazi a mtumiki akuwauza kuti inuyo muzikhala mnyumba zanu, mokhala mwanu ndi nyumba, ndipo musamatuluke chisawawa. Azikhala mnyumba ndipo asatuluke. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, ndipo mkazi asaonetse kuzikongolesera kwake komanso za ubwino zake za pathupi pake zimene akuyenera iyeyo kubisa, zimenezozo zisaonesedwe, chifukwa chona kuti akazionesera zimenezozo zipangisa azimuna kuti akhale ndi shahawa, chilakolako chowafuna iwo aja, zimene zili zosemphana ndi zimene zikuchitika lero ndi azikazi a Chisilamu. Lero zikumakhala opposite, mkazi nyumba ndiye basi mmene muja angovala mosazilemekeza. Tinene kuti mukakhala nyumba ndipo mukuzikutira mmene muja kuziwimba, mkazi penanso osavala zolongosoka kapena osazisamalira nyumba chabwino. Akutuluka sono kunja kuti azikaona anthu, ndiye kumene kuja tuyambani kuvala zomwe amayenera kuti azivala, azimuvalira mwamuna wake nyumba, zimene akuvala kunja potuluka. Basi mumpeza wavala dinda ena matrauza kumene awati kumutu kuti kungomanga kampango wakunja azikaona ndani azimuna, pomwe nyumba mmene muli mwamuna wake basi osazisamalira. Tikupanga opposite ndi zimene Allah subhanahu wa ta'ala akulamula, pomwe Allah akunena kuti mkazi akhale nyumba, asatuluke ndithu nyumbamo mpaka napatapezeka chifukwa chomveka bwino, chogwirizananso ndi sharia, chosatsutsana ndi sharia. Ndipo akamatulukamo asazikongolese, sinkhani yoti basi azipode koma kuti kutani. Mkazi auti akamafuna kutuluka ndi basi kuzikongolesa kuti sono inu ndiwokwatiwa, kuzipoda kumene kubanje. Zimene zozo zimene akulesa ndani? Akulesa Allah subhanahu wa ta'ala kwalesa azikazi a mtumiki. Ndipo zimene zizi ndithu ndiphunzironso kwa azikazi a Chisilamu amene alipo lero lino, chifukwa iwo amatengera chisanzo chabwino kwa azikazi a mtumiki. Ndakupitiza Allah subhanahu wa ta'ala pa aya imene ikunena kuti wa aqimna salata wa atina zakata, ndithu inu muzipemphera swala komanso muzipereka zaka. Ambiri lero amauzidwa iye ayi mkazi alibe chipembezo yemwe kuti mwakuti enanso azikazi zimenezo ndikumazikhulupirira zili zinthu zabodza. Swala siyo pemphera amuna okhaokha iya, chifukwa zimapezeka ndithu zomvetsa chisoni mwapeza azikazi ndi amene akugwira ntchito yokatungira madzi akuti pa mzikiti, koma iwo kuswali osaswali. Nthawi ino 10 days yomaliza ya mu Ramadhani, nthawi imene anthu akhala busy usiku kufunafuna usiku wa Lailatul Qadri, kumapemphera usiku, mwapeza iwowo osapemphera. Ntchito imene akugwira basi yophika zakudya akuti, nthawi yoswali alibe, akuti wopemphera ndi azibambo okha. Koma apa Allah akwauza azikazi a mtumiki kuti muzipemphera komanso muzipereka zaka. Wa ati'ina Allah wa rasula, komanso muzimutsatira Allah subhanahu wa ta'ala ndi mtumiki wake pa zonse zimene walamula. Mumutsatire Allah subhanahu wa ta'ala, komanso wa ati'ina rasulallah, mumutsatirenso mtumiki fima ya'murukunna min shu'uni dunya, mumutsatire mtumiki pa zimene akukulamulani inu zokhuzana ndi zinthu za umoyo wa dziko la chani, umoyo wa dziko la pansi. Malangizo to amenewo Allah subhanahu wa ta'ala kupereka kwa azikazi a mtumiki. Ndakupiza unena kuti innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira, kwena kuti ndithu
Allah subhanahu wa ta'ala akukulangizani zonsezi ndicho olinga chofuna kukuchoserani umve inu anthu akubanja la mtumiki sallallahu alaihi wasallama ndikuti akuyereseni ndithu pamenepa ndithu akutanthauza kuti akukupasani mawasiya amenewa inu azikazi a mtumiki oti muzimuopa Allah komanso muzimusatira yani attaqwa wa taa muzikhala ndi taqwa komanso kumusatira mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama akufuna kuti akuchosereni inu akubanja la mtumiki machimo komanso zolakwa zanu zimene zimatani zikukuyipisirani inuyo ndithu ntchito zanu zabwino ndicho olinga chonena kuti inuyo mupeze malipiro ochuluka chifukwa chonena kuti mwasiya zimene Allah subhanahu wa ta'ala wakulesani kuti musazichite inuyo zimenezo mwazisiya ndipo mwapanga zimene Allah subhanahu wa ta'ala wakulamulani zimene zozo ndithu ndi zimene zingakuthandizeni chifukwa machimo amabwera mukapanga zinthu zimene Allah wakulesani kapena kusiya zimene Allah wakulamulani ndi kupanga zimene Allah wakulesani pamabwera machimo ndiye Allah afuna akuyereseni ku machimo amenewo wayutahirukum tathira komanso kuti inuyo mukhale anthu oyeresedwa kuchokera ku umve usiyana ndiye pamenepa mpatchulidwa ahlul bait ndiye tifuna tinene kuti ahlul bait amene akutchulidwa mu aya imeneyi malingana ndi Ibn Abbas cheni cha maswahaba angapo pali Ibn Abbas komanso Ikrima komanso Ata komanso Sa'id ibn Jubair akuyankhula kunena kuti hunna zawjatu nabii sallallahu alayhi wasallam khassa kuti ahlul bait apa akutanthauza azikazi antumiki sallallahu alayhi wasallam wa huwa alhaq ndipo zimenezi ndizoona zokhazokha lianna al-aya nazilat fihinna chifukwa chonena kuti aya imeneyi metanenera maaya tachula oseaja anatsika chifukwa cha nkhani ya azikazi antumikiwa wama qablaha wama ba'daha mankhani zimene zatchulidwa kumayambiriro zija komanso nkhani zimene zatchulidwa kumapeto zonsezo zinatsika ndi kukambidwa chifukwa cha azikazi antumiki amene wawo وليس في شيء من ذلك ذكر العلي وزوجته وأولاده رضي الله عنهم مكاني imeneyi mulibe nkhani yona kuti obasa ababa ahlul baiti akunena Ali komanso mkazi wake Fatima komanso Al-Hasan ndi Husaini basi zimenezo zimene amayankhula anthu amene mitu yawo imakhala ngati si kugwira mashia amanena choncho kuti aya akamanena kuti ahlul baiti kapena kuti akubanja la mtumiki akutanthauza Ali komanso Fatima komanso Hasan ndi Hussein basi kandi wina amantchula ndani zinthu zosamveka zimene zozo akubanja la mtumiki ndiye ndi azikazi ake amene ali oyambilira ndi azikazi akewa ndiye pakumabweranso anthu ena chifukwa cha malingana ndi mufasirina ena anayankhula kuti hiya shamila lilmuttaqina min ahli albayt kuti apapa tikamanena kuti ahlul bait akutanthauza anthu onse amene ali kumtundu wa mtumiki amene anali ataqwa osati wina aliyense yayi koma amene anali ataqwa omuopa Allah subhanahu wa ta'ala mwachidule amene anamutsatira mtumiki sallallahu alayhi wasallam min azwajihi kuchokera mwa azikazi yake wa dhurriyatihi ana yake komanso mbumba yake wa a'mamihi azankolo wake wa auladihim komanso ana azankolo wake ungati anali asilamu wala tashmal ghayra almuttaqin mmene mumu simukulowa anthu amene anali oti sanali asilamu kapena sanali anthu omuopa Mulungu ka Abi Lahabi wa ashbahihi minhum fi kulli asr mwachisanzo tikamanena kuti akubanja la mtumiki wonse ndi akujanna ndiye pamene popo Abi Lahabi so akulowa momo chifukwa choti Abi Lahabi ndi uja anafa ndi ukafiri uja komanso anthu ena amene so anali apa ubale ndi mtumiki koma anakanira chisilamu mpaka kumwalira ali makafiri anthu amene wonse awelengedwa mu aya imeneyi kuneto amene wonse ndi ma ahlul baiti ayi ndithu ma ahlul baiti amene akuyankhulidwa apapa mu aya imeneyi ndi azikazi ake a mtumiki ana ake
komanso amene anali omuopa Allah subhanahu wa ta'ala mwa anthu apa mtundu pa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndi amene akutani akutchulidwa pamenepa, osati wina aliyense amene anthu anganene kuti basi poti ameneyo anali pa ubale ndi mtumiki ndiye kuti ayayo ikumukhuza. Ndiyeno panopa tikufuna tinenese kunena kuti mukazangomva wina aliyense akuwanyoza azikazi a mtumiki sallallahu alaihi wasallama muzadziwa kuti munthu amene yoyo akusemphana ndi chiphunzitso cha Chisilamu, akusemphana ndi zimene Qur'ani yanena, chifukwa maaya amene tawerenga pamenepa palibe ndi aya imodzi imene ikumpanga khesi Aisha radhiyallahu anha, palibe aya ndi imodzi yomwe imene ikumunyoza mkazi wina aliyense wa mtumiki sallallahu alaihi wasallam, koma zimapezeka kuti anzathuwo akuti basi ndikumamunyoza Aisha, kumamunyoza Hafsa. Sitikudziwa kuti Chisilamu chake iwo amatsatira chiti, chifukwa munthu amene nzeru zake zimakoka bwinobwino sangakhale ndithu ndikumanyoza azimayi olemekezeka ngati amenewa. Ndiye timalize ndi aya 34 tsiku la lero pamene Allah akupitiliza malangizo kuwalangiza azikazi a mtumiki kuti wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna allaha kana latifan khabira, kunena kuti ndipo inuyo muzitchula muziwerenga ndithu zimene zikuwerengedwa mnyumba zanu, yani inuyo muloweze pa mtima zimene zikunenedwa mnyumba zanu, yani ndime za mawu a Mulungu ndizonena za mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam za nzeru. Chilichonse chimene akuyankhula mtumiki icho inu muziloweza chimenecho pa mtima, komanso maaya amene akuvumbulitsidwa a Qur'an inu akamakuwuzani mtumiki kuti olero kwabwera aya yakuti inu lowezani zimenezo ndithu. Inna allaha kana latifan khabira, ndithu Allah ngodziwa zinthu zobisika kwambiri ndi zapoyera. Zimenezo ndithu ndimene analangiziranso ndani, analangizira Allah subhanahu wa ta'ala kuwalangiza azikazi a mtumiki sallallahu alaihi wasallama, kunena kuti ndithu inu muloweze maaya a mu Qur'ani komanso mahadithi amene akuwerengedwa mnyumba zanu, mnyumba za mtumiki mmene mukukhalamo, ndithu zimenezo inu mutani muloweze, ndipo muzisunge zimenezo ndi kumawerenga nthawi ndi nthawi, komanso muziwaphunzitsa anthu ena amene ali azimayi a Chisilamu, muziwaphunzitsa komanso umma wonse wa Chisilamu muziwuphunzitsa zinthu ngati zimenezo. Ndipo uthenga umene wowu azikazi a mtumiki sallallahu alaihi wasallama anaumva ndipo anaulandira. Iwowo tuzonena zawo kawiri masahaba, azikazi a mtumiki ndi masahaba onse akamva chinthu kuchokera kwa mtumiki kuyankhula kwawo kumakhala konena kuti sami'na wa ata'na, tamva ndipo titani titsatira, ndi mmene amapangira. Ndiye lero lino pasapezeke munthu wina wonena kuti basi azikazi a mtumikiwo anali makafiri, amenewo anali akumoto, munthu ameneyo ndiye kuti sinsilamu, munthu ameneyo sinsilamu, ndiye kuti wasemphana ndi chiphunzitso cha Chisilamu. Sono chimene chikumavuta lero ndichonena kuti anthu amene wako mapanga kelemo kuti ndi asilamu, sono mukamadzudzula kuti zimene mukuyankhulazi ndi zabodza, basi ndi anthu amene amaziona kuchuluka nzeru ndi amabwera ayi mukangana asilamu nokanoka. Inu enawa akutukwana mtumiki, awa akutukwana azikazi a mtumiki, ndiye inu mukuti ife basi olo unity ndezi yambira pati anthu azikutukwanira mayi yako ndemu auti mpange unity zomveka zimenezo. Ndiye ndithumo ndi mmene tingamalizire tsiku la lero. Timpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti atipatse kumvetsetsa nkhani za chipembedzo cha Chisilamu. Tikafika hapo tingoti wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.